ອະນຸໂມທະນີສດັບព្រះធម៌ក្នុងខ្សែອັດສໍາເລງព្រះធម៌ນີ້ខ្សែເລກ 5 248 ຈໍາຮຽງທີ1ເລງព្រះធម៌ខ្សែເລກ 4 ໄດ້ນຶງສໍາແດງក្នុងខ្សែອັດນີ້ 1 ຕິດឆ្លើយຕອບປັນຫາព្រះធម៌ໃຫ້ນຶງត្រូវបញ្ចប់ព្រះធម៌ថ្វាយបង្គំលាជម្រាបលាគុណចាស់ញាតិញោម ត្រាប់ទៅវិញនៅពេលសំដែងព្រះធម៌ជាប់ក្នុងថ្ងៃហ្នឹងដើម្បីបន្តកម្មវិធីស្អែកនៅវត្តវិបស្សនារាមឡងបិចតាំងតពីព្រឹករហូតដល់ល្ងាចខ្ញុំឈ្មោះប្រាក់ភីទាំងសំសួរលោកគ្រូធម្មាចារ្យត្រង់ខណ្ឌ 5 របស់យើងទាំងអស់គ្នាមានរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារនិងវិញ្ញាណជាដើម បើបំប្រួញឲ្យខ្លីមកមានរូបធម៌នឹងនាមធម៌ចុះបើរូបធម៌រលត់ទៅតើចិត្តវិញ្ញាណរលត់តាមរូបដែរឬមួយក៏នៅហើយបើចិត្តវិញ្ញាណរលត់ទៅជាមួយរូបហើយតើអ្វីទៅកើតទៀតនោះហ្នឹងគណាចំពោះរឿងចិត្តវិញ្ញាណជាប្រក្រតីរបស់មនុស្សប្រុសស្រីយើងទាំងអាស្រ័យនឹងរូប វិញ្ញាណអាស្រ័យនឹងចក្ខុទាំងតែហៅថាចក្ខុវិញ្ញាណវិញ្ញាណអាស្រ័យនឹងត្រជាគឺសោតៈហៅថាសោតវិញ្ញាណវិញ្ញាណអាស្រ័យនឹងធានៈហៅថាធានៈវិញ្ញាណចំណោះណាទានធានៈហ្នឹងនេះរៀនណាយើងស្ដាប់យើងរៀនដើម្បីឲ្យបានចេះដឹងទៅយើងអាចយល់អំពីការអប់រំចម្រើនវិបស្សនា វិញ្ញាណអាស្រ័យនឹងជីវហាគឺអណ្ដាតនេះណាវិញ្ញាណនឹងហៅថាជីវហាវិញ្ញាណវិញ្ញាណអាស្រ័យនឹងកាយហៅថាកាយវិញ្ញាណនឹងវិញ្ញាណដែលអាស្រ័យនឹងមេណោហៅថាមេណោវិញ្ញាណមេណោវិញ្ញាណនឹងក៏មានទីអាស្រ័យគឺហតិយវត្ថុជារូបធម៌ក៏ណា អញ្ចឹងគឺវិញ្ញាណនឹងអាស្រ័យនឹងរូបទៅកើតឡើងបានប្រៀបដូចជាអណ្ដាតទៀននេះអញ្ចឹងអាស្រ័យនឹងក្រមួនទៀនហើយដូចជាភ្លើងអាស្រ័យនឹងប្រេងក៏ហៅថាប្រទីបប្រេងអញ្ចឹងទៅភ្លើងប្រទីបប្រទីបនោះវាភ្លើងហើយប៉ុន្តែប្រទីបប្រេងអញ្ចឹងទៅឬក៏ណែភ្លើងអាស្រ័យនឹងអស់ហៅថាភ្លើងអស់ ភ្លើងអាស្រ័យនឹងស្មៅហៅថាភ្លើងស្មៅភ្លើងអាស្រ័យនឹងចំបើងហៅភ្លើងចំបើងយ៉ាងណាមិញវិញ្ញាណអាស្រ័យនឹងចក្ខុវត្ថុហៅថាចក្ខុវិញ្ញាណវិញ្ញាណអាស្រ័យនឹងសោតវត្ថុហៅថាសោតវិញ្ញាណជាដើមចឹងទៅអញ្ចឹងគឺថាវិញ្ញាណនឹងវាអាស្រ័យនឹងរូបធម៌ហើយចូលរូបធម៌នឹងបែកធ្លាយទៅហើយញឹកញឹកញុំ ແລະរក្សាសិលប្រាំបីសិលដែលអត់បាយល្ងាចកុំពិសាទឹកសណ្តែកណានោះពុទ្ធពិសាទឹកសណ្តែកដូចពិសាបាយល្ងាចដែរព្រោះទឹកសណ្តែកមិនមែនភេសជ្ជៈទេនឹងឃើញចែកទឹកសណ្តែកអត់ត្រូវពិសាទេពីព្រោះចូលនៅក្នុងយាវកាលឹកបាននៅពីព្រឹកដល់ថ្ងៃត្រង់ទេទឹកសណ្តែកនោះណាទឹកសណ្តែក ដូងទឹកតឡាចអត់បានទេនឹងហើយទៅណាចំពោះវិញ្ញាណដែលអាស្រ័យនឹងរូបធម៌កាលណាបើរូពធម៌នឹងបែកធ្លាយអស់ទៅហើយពលគឺរលត់អស់ទៅមិនត្រូវបានកើតបន្តទេនោះនឹងកាលដែល มันบานกើតបន្តទេវិញ្ញាណក៏មិនមានអ្វីអាស្រ័យនៅកាលដែលវិញ្ញាណមិនមានអ្វីអាស្រ័យនៅវិញ្ញាណនោះក៏ត្រូវរលត់ទេវិញ្ញាណដែលរលត់ទៅនោះមិនមែនរលត់ទេអនាគតទេណាវិញ្ញាណដែលរលត់គឺកន្លងទៅក្នុងអតីតមិនបានតាំងនៅក្នុងទីណាអានេះពាក្យដែលថាវិញ្ញាណនឹងរលត់ទៅ គ្រប់តែវិញ្ញាណទាំងអស់ហ្នឹងទេដែលរលត់ទៅដោយកន្លងទៅនោះគឺមិនបានតាំងនៅក្នុងទីណាទេវិញ្ញាណថ្មីៗដែលត្រូវបានកើតបន្ត
Cứ à sai vì nhiên chắc môn đại rồi luật tư nâng chia bạch chảy. Vì nhiên thầm mấy trời ban cao bằng tỏ. Vì vậy đôi chia rồi luật tức. Rồi luật nơi ẩm pi. Nơi ẩm pi chăng ngài này chăng sử mật ná. Rồi luật nâng về mình mến ban mọc đó chăng sử mật tế. Rồi luật mùi nâng. Vì ban rung ở miên rồi luật mùi tiệt. Rồi luật nâng. Vì ban rung ở miên rồi luật mùi tiệt. Nâng, bần to kìa. Rồi luộc, kraoi kraoi chạy tới cao bần to, rồi hốt mà đó trang sở mật. Hay, rồi luộc môn nữ cô việc bàn bạch từ. Bạch từ hai, bần tay về miên cầm lắng từng cao ở rồi luộc mùi tiệt. Giang nào vì nhiên mùi khả nạ đây rồi luộc từ nữ cô bạch từ hai, tay về miên cầm lắng từng cao vì nhiên mùi tiệt ở cao bần to. Nơi khả nông bệ áp bị thấm xâm đánh đôi ạ non tà đáp bạch chạy. Nàng cứ vì nhiên thầm mây để trời ca nữa, cứ trời ca đôi vì nhiên chắc. Môn nó rồi luật tới chi ảnh năng ra bạch chạy. Ní cứ chỉ ca xâm đáy ở khơi thả. Vì nhiên chắc chắc. Đây rồi luật tới nước, cần lòng khu tới, bạch ọc tới, bồn bán tăng được khả năng tì nà. Chẳng. Hay đôi lục nẹ đại ban xạ xua nắng xua thả. Chất vì nhiên, đây là rồi luật tự tam rụp, đáy rư mùi nữ. Bởi chất vì nhiên là luật tư chỉ mùi rụp hơi, ta ở vây tự cao tiệt. Trong phố rương đại xua tha vây tự cao tiệt ní. Cứ mau ẩm tí mình dỡ ẩm tí cầm lắng cắm đại chia bạch chạy. Rồi lúc này xua cực lập bàn xa đạp đáy ẩm tí rương. Cao để trời cao cái nông phục mấy từ tam bọn nâng bạp để bàn phơ hơi. Cứ từ tam dạ thà cầm. Cứ ẩm phơ cầm để phơ dàng ná. Bà thà phơ bọn. Có cao cái nông sọc ở tệ phục. Chia mà nốt rư chia tê và đà. Hay bà phơ bạp. Và nâng có cao được cái nông à ba dự phùm. Nà rộ bà tê chan à sô rạc cài. Nâng. Chẳng chẳng phô cao để sắp ban làm phía rương cam để nom ấy cao nâng cứ mình bên cam nâng nom ở vây mũi ai từ cao thế cứ cam nâng chia bạch chay về miền cẩm lăng này cam nâng phần cao pha vị bạ này cam cái nông phục mày cứ ở miền ở vây đây sầm rạp từ cao thế nâng nên đây phía sầm á sầm phật trường trạch đăng âm phía bạch đại trạch sầm bạch đại khổ nâng đây à phị sang kha cứ tu cam nâng chia bạch chay này về nhiên đây chia vị mạ rồi bọc cam trời cao lá đôi cầm lang cam chia bạch chay. Phần tay khăn ông sực đây lấy toa tả sợi vị pasana nhiên miền ca chìm ran miền ca ở đâu mà ca nơi khăn ông khăn pram đấy ở khơi tha của miền ở vây chia sắt và cờ tê. Phần tay về miền cam để trời cao lá đôi cầm lang à vị chia đây mình đang chấm buộc bánh chè khăn đi ca đây mình đăng nước cơm men chấm qua tham yên khluôn pro ạ vị chia nằng ca đây chấm qua tham yên khluôn hơi cọt tọt sọt cọt phì khai khăn ông niêm mà rụp nằng ấy miền ca tọt sọt phì khai pro ạ vị chia chia bạch chảy phần tai ạ vị chia này mình men sập và cơn na chỉ nhẹ là ngon này cứ ạ vị chia thiệt sai niêm mà rụp nằng pro ạ vị chia thiệt chia bạch chảy sẽ đây phì khai tọt sọt nằng cọt miến sự cam mà phiếp có cả là pro ạ vị chia chia bạch chảy ạ vị chia bạch giá sang kha ra ạ vị sang kha cứ cam đi ắt men mà nước sạch và cơn na nẹt phơi tế tại tu cam cả miên pro ạ vị chia đây mình đăng niệm mà rụp tam sự đây bất sự đây phơi khai tọt sập và cam tham miên khluôn không niệm mà rụp nắng ná có cả là từ sự cam mà phiếp ni ai đại miên cầm lang chia bạch chảy ở miên bị bạ đại chia bị bạ rồi bỏ cam ở miền ở vây đại trời từ cao tiệt tê tại và đại sanh thị vị nhiên cao miền pro cam chia bạch chảy đôi chuyện nè đại trời ở chỉ vết nơi nương prasno ni pi nè sma khnì đại chậu đại chật hay mà nè bàn cao nơi nương prasno ni từ đại mà đại tiết trời từ cao nông prum bờ lô nơi pe lại chậu đại sma khnì và đại sanh thị có sma khnì đại mình men tha nè để từ cao prum lộc nâng từ cao cao vì pro tập nào nâng bị ngay tập rầm tập đau prum lộc nè để cao prasno ni chết từ cao mình men được như này thế pro cầm lang cam chia bạch chay nơi pe để chậu tệ chặt hai nút và để sân thị có tới tập prum khnề này bà sân chỉ chậu tệ prum khnề
Nhi chứ ca xong đây anh khơi nhập bà đây xoan thị năng em. Mình miên ở vậy đại trời tờ cao tế. Bọn ta cao bộ cam chìa bắt chạy. Vì vậy thà bà chạy nè. Cao na bà dương mình toàn miên bắt chạy bà rạch cả hạ nhiên. Cứ bà nhà để khơi nhập bà chạy nè xoan khá rạch thô. Còn nơi tới miên xoan say chẳng. Mình toàn chlon nơi sẽ ở đây xoan say ba nè. Bọn ta bà miên bắt chạy bà rạch cả hạ nhiên. Cứ bà nhà để khơi nhập bà chạy nè xoan khá rạch thô. À nâng tớ miên căng khá vị tạ rạ nạ vĩ sạch thị. Cứ sẽ đây bỏ đi sắp bỏ chlong chá ca xong xài bàn. Chẳng cứ rương ní về trời phân lời khuôn anh. Đại chỉ nè ọp rong chùm ràn bánh nha. Bỏ mình toàn dươi vì rương bạch chay này xong khá tế ca xong xài nơi tầm miền. Sạp tư ca tiết tế hay ca tiết nâng ca giả mệnh. Anh nâng về nơi xong xài chẳng. Được chân này xôm ai lục nẹ xua nâng bàn chrếp ẩm tí rương bánh giật khăn để bay chlê từ nước. Ất miên ở vây nơi xoa trầm ốc đầm bay từ ca tiết tế. Phần tế, bố hạ sợi ạ vì chiệt thiệt nằm ở cơ tâm là hào bà tiền lá. Hỡi, tâm là hào bà tiền gần nằm ở cơ cắm. Cắm ní chiệt bà cháy nằm ở miến vị bạ cạ bà đệ sẵn thị. Vị bạ cạ bà đệ sẵn thị nâng cứ chia vị bạ rồi bỏ cắm ní ảnh. Cắm nâng miên cầm lăng đỏ cây lên đến nạp hệ cắm măng sở măng bẹ lẻng. Nạp hệ cầm măng sở măng bẹ lẻng bà đai mò thật cầm lăng ở vấy. Sao mai nâng cầm lăng cắm mình miền lại. Cầm lăng cam nâng ai cũng cao lên. Chùm quốc hoa vị bạc. Cho nên phục chết cầm lăng thamay ban chăng đó. Và ta tự sạp tới cao chết tê và đá. Cứ bánh dự khăn ở miền ấy được cao tới. Sạp tới phải đệ xoan thị bình nhiên chết tê và đá. Cao đang bớp đói cầm lăng cam chia bạch chạy. Cầm lăng cam để nơi cầm lăng ạc tập hiệp chết mà nấu hết. Nên đối chứ này rương này chỉ rương thăm mấy chết. Chỉ cam mạng này diêm. Chỉ chạp bạp rồi bỏ cam. Chỉ chạp bạp rồi bỏ thăm mấy chết. Chúng ta có thể thấy là sớm đang ổn áo vị trí hơi. Bởi vì trí ở cả lãng khơn chứ bác nữ niềm rút. Sẽ có thể thấy khai tọa sớt nông niềm rút mình miền. À phía xong khá cứ cam có ngọp rồi ngọp ổn tư mình nhọt mình nhựa. Nên cầm lăng cam cứ cam xo. Đại trí của xo là cam. Cam khám áo đại trí ạc xo là cam có ổn tư. Nên thấy bà đệ xoắn thị khá nông phục mấy rồi mến mình miền. Xem nụ bằng tỏ tới tiết. Nhưng bác chung một bạc thiệt. Để chân ích nhầm xong xu lục cử. Trong chùm đọc mũi đại bảo ông. Nị muốn cuông nơi đàn cổ rộng. Cầm mà xa thơm mê nị cúng. Bảo ông xâm đánh mà hát sạch bà thà nở số. Trong trách bảo bốt ở đây ca nị thả. Này vì khọ chẳng lại. Phải cứ sạch bà thà chẳng lại buồn nế. Chưa phải mô ta mũi. Bảo bốt tư đầm bây chạy đầy xa. Vì xe đò sạch chẳng lại. Đầm bây cân lo sắc xua rung chua chất chẳng lái. Đầm bây áo xô đông quốc ở rồi luật tư. Này tốc nâng tô mà nó chẳng lái. Đầm bây đo nơi ả rơi dầm mẹ. Chia thua xa rồi xa rong sát. Đầm bây thua chia chả mát nơi bình hình biến. Ta ở khăn ông này nụ bà ông khuôn tư xâm đánh. Bình dơ bì khọ tư bình nâng tê rứ. Rứ cầm miên bì thi ấy. Ai bì khọ chẳng lái nụ sắc xa đôi mà đạch tê. Ta bì khọ nụ thua dàng ná. Bàn áo xa đây sao. Ta thua dàng ná ở áo xô đông quốc. Ta thua dàng ná ở đo nơi ả rơi dầm mẹ. Ta thua dàng ná bàn đo nơi bình hình biến. Xong lực rưu bình dơ tình. Vì xa mẹ xa mũt mình còn tới xâm đáy nhằm bi bà giáo nây sẽ tập bật hàn bằng năng ngày ná tình. Vì ông trông trách xâm đáy thả ta ơ sẽ tập bật hàn buồn nốt bàm đó là vầy khắc. Nâng miên nây khăn ông bà sở tân là bầy đọc tì khẽ nỉ cái bầy đọc mà dân lệch đọc bằng phí. Hay nâng bà sở tân là bầy đọc mà chở mẹ nỉ cái lệch mà phê. Vì nâng xong ai lục nạ xua bạc mơ tới đây bà ông trông xâm đáy thì phơi bà tì bắt. Đầm bên ca ở tới này sẽ cái đây sau sẽ cái đây sắc xưa sẽ cái đây tục tôm mà nó hay ban đo nơi sẽ cái đây bò rì sắc và phật tư đầm bên ban nơi ở đây giờ mấy ông đầm bên nâng chuyện chỉ ban được tiền tiền nữa cứ bảo ông sầm đánh khi ông ca gia nụ pa sơn na tập thán khi ông về từ nia nụ pa sơn na tập thán khi ông chết ta nụ pa sơn na tập thán khi ông tham mía nụ pa sơn na tập thán nâng bảo ông sầm đánh khi ông nâng sập cột ở hai phần tay còn tay miên chùm rì. Xong bây lộp nẹ khlạc cần tinh chăm tiền ọc tiền bà lây tiền xâm rái. Tại ca phụ phật tạ địa bạc nữa còn nơi tại mình trớ. Phụ mình mên chỉ ca chùm ràng sử tệ nạng sử tệ bạc thàn. Bạn trăm tay chỉ ca nực kết hay nâng tăng tu khuôn chỉ nẹ chùm ràng chỉ nẹ khơ. Đôi chìa nơi khăn ông ca chùm ràng. Ca gia nụ bạc sử nạ sử tệ bạc thàn. Còn tăng tu khuôn áo chỉ nẹ khơ. Chúng ta đang về tình yêu nụ phát sinh ra sẽ bật thân. Chất ta nụ phát sinh ra sẽ bật thân ấy nụ. Mình phải đoàn đòi ca miên sở tệ tình.
tư chỉ tăng tu khuôn đầm bay với đầm bay ở ban sầm rạch từ vịnh mình và phật tử đầm bay ở ao tu khuôn ở ao sạch đây và cắm đau sạch tệ rồi lắc rùa thua nâng lên mà thua đây cầm bung bạc cật mình phải đam đời ca miên sạch tệ sao nâng Phật bảo thì sát đây là mình ban cho chết nơi khả năng rương sạch tập than đi phát sản á chế hình kia chỉ mùi lô phẹ tô sạ mô khạ sắp cổ bạc ca ca cầm nanh ca trở nên ca bạc căn tất hệ tầm lãng miền nè còn tay mình rừng kia chùm vua ạ vị trí đây mình đang nơi sụp hề vẻ thua tha chỉ thọ mê tạm bệnh nữa ạ vị trí đây mình đang thả lô phẹ nó chỉ thổ nâng ạ vị trí đây mình đang thả tô sạ cơ chỉ thổ mình đang thả mô hạ nó cơ chỉ thổ ạ vị trí đây mình đang thả sự cái đây cầm năng ca trở này nâng có chết thổ mình đăng ca và căn tất thệ tầm lãng miền nẹ nâng tha chết thổ mình đăng chất khơi tha chết thổ nâng cứ ạ với chị mình đăng chất cầm quân lưu nâng tha chết thổ mình đăng ca thông khăn đăng rô tha chết thổ nâng ạ với chia đây mình đăng chùm vô thua tạm vết cầm mênh và căn thổ nâng cho chất tha chết sắp và cơ tư khuôn tẩy cứ khuôn nẹ khơi bố mình đăng chất khơi chết thổ thua đây át tha mình men sắt và cơ tu khuôn nâng hai thật thô chỉ bạ ra mắt thật thô việc thật khơi thô khi nông cao chìm ra nơi bà cam bà than cứ bị bà sà na cam bà than khơi thô cứ khơi bạ ra mắt thật thô khơi sắt chả thô ấy cho bà khuôn nẹ khơi men khơi thôi nè khuôn nẹ lứ khuôn nẹ thông khăn khuôn nẹ đăng rô khuôn nẹ nực cực nâng men khơi thôi nè về khơi tự anh về khơi tự tu khuôn anh phóng xâm đánh cậu xa lá thòm mì cậu xa cứ chìa thô đòi ác thả ní sạp tao mình mên sạp ní chì vô mình mên chìa chì vẹt nâng cứ con tay chìa cậu xa cả lăng tạp bật nọc đòi chết nâng chê tử sập chạy tới chìa khăn cứ về tử nìa khăn xa nhà khăn xa khá ra khăn với nhiên là khăn đôi chìa cậu xa là thô nửa bê xa đạp ra thô ní ba mình miên bị phát sanh tế có anh nhẹ sẽ đạp đằng ảnh bàn tay bờ miên sẽ tệ bị phát sanh có được lực ban thả mà hai bờ soi để cao lái khi nông ca sẽ đạp rồi thua bị ruột rồi thua nấy cứ trăm từ về từ nia khăn sang nhà khăn sang tha là khăn về nhà là khăn từ phần đầu mình miên khêu luôn chỉ nhẹ bị ruột nơi khi nông rồi thua tế hay nơi về để sẽ đạp lư nấy cứ sao từ về nhiên có chỉ thua mình miên dân nhẹ lư tế sẽ tệ được lực rơi rơi khơi cho ba rơi rơi dạng đấy từ ai rồi bị khăng sẽ trời bàn cứ mình nơi khả năng ẩm ná ca chấp rồi bác mang sự trời nó ấy bác chết ấy sẽ anh khởi sẽ anh lử sẽ anh đẳng nâng cứ nơi khả năng ẩm ná nơi khả năng sự trời chấp bàn hời mình ai bằng áo anh tư đầm bay ở ruột đầm bay ruột ở ruột em phí khăn đi lại ruột mình ruột tế vì bố nơi khả năng ẩm ná nơi sự đầy bạc cảnh ác cậu xa lá thòm mì lúc phía tư xa mô khẳng cứ chìa thòm mì đời át tha mình mên sạc mình mên vào cơ tư khuôn nâng nơi bê khăn nơi bê sở lanh bê sở áp bê cọp bê to bê cầm nanh bê chân anh ấy nâng cơ cua miên sở tệ rồi lực rươi rươi ở khơi thoa mấy chiếc đây chỉ ạc vào sau này chỉ thô nâng rồi hai đứa chân ấy tớp ác băng bầm bạch phông khăn mang cứ ạ vị trí bàn rồi ạ vị trí ca đây mình đăng nơi sở phê vẹ thô tam sở đây bích cơ rồi mến nôm áo nơi kỳ lê nôm áo nơi sở đây bà căn sắp rục tầng ốc à vì chia ní vì chụp về ní mất về bằng cái kỳ lấy sắp rộp ra cả ấy bởi dân chơi rừng kia thì chỉ mùi lô phẹo đôi cơ can ta lô phẹo rồi bọc luôn bằng thế dân bên rừng kia chìm vua ạ với chìa đây mình đăng lô phẹo tam sự đầy bệnh nha ta thương mấy tầm bây bộ bất bại bát vipassana đầm bây lê ạ với chìa nâng bàn tô xạ cả lăng khăn dân chơi rừng kia chìm vua ca khăn nâng thạp ba bàn tay ạ về chia đây mình đăng tô sạ nâng ấy cứ chia thổ ắt đăng thà tô sạ nâng có chia thua đa nâng hai dân ắt đồng kia chìm vua ạ về chia đây mình đăng nâng mình ai chìm ra sẽ tập than vipassana bàn lại đôi chân ấy ca chìm ra tập than vipassana cứ bập bênh tới đầm bay lê ạ về chia đây mình đăng thua tam sẽ đầy bịch nô cứ tới rồi lực sắc xa ở khơi thua lên đầm bay lê ca mình đăng thua ai khơi thua chỉ bạ ra mặt ta thua khi nông chỉ biết ta bao giờ ní miền ấy đây mình men chỉ bạ ra mặt ta thua chết ta bỏ ra mặt cái đấy chết ta sắp bỏ ra mặt cái đấy rùa bỏ ra mặt cái đấy miền ấy đừng bây chỉ dưỡng đôi chân ấy trời khơi bạ ra mặt ta thua nâng rươi rươi tiền
trời khơi bà rộng mặt thua nâng rươi rươi tớp lê ạ với chìa đài mình khơi thua đài mình đăng thua nâng ban nâng cư sư đập tham vi phát sơn đàm chìa bà rộng ở đây thăm ạ đà dưỡng tay nực kết thả nâng trời tự phơ vi phát sơn đàm kà nà bà dưỡng kết thả tự phơ vi phát sơn đàm xua thả ta vi phát sơn đàm nâng đăng ê vi phát sơn đàm nâng đăng ê bà rộng ở đây không chỉ biết bà chăm thức ngay mình bà đào miên sở tệ rồi lập mình sắc xa để bây giờ khơi thay chỉ thua tệ nụ nhưng trời sắc xa ở dưới lầm bí ả rõm rồi bóng vipassana khăn thiết ai dễ tình nạ chỉ bọc ở đây miên chỉ thăm ở đa nếu bây khơi cậu bà đào miên sở tệ rồi lập đăng thà trăm tệ chết khơi mình mên dương mình mên sạch và cơ dương nhạc khơi nếu bây lư cậu miên sở tệ rồi lập đăng trăm tệ chết lư nâng hơi chết ta nụ passana sạp ở than á đây là bà ông trung trọng đại anh hà chết để bà sử trả rìa kia tu sạ mô hạ nó có đăng hà chỉ chết bà sử trả rìa kia tu sạ mô hạ chết để bà sử trả rìa kia tu sạ mô hạ nên mình to mình mên to để chết bà hà rà hôn thế nơi khăn ông bà hà thạc bà thà xâm đại anh cho bà nà chết để mình bà cóp tà đói lô phê tu sạ mô hạ chết nâng anh để chung mô thà bà sử trả rìa kia tu sạ mô hạ nàng đôi chỉ chạm khẩu vị nhiên sao tạo vị nhiên khiên là vị nhiên chiêu hà vị nhiên ca về vị nhiên ấy nấy sắp tới prasi cha rìa kệ tu sạ màu hạ hãy có đăng cho ba nơi chật nốt tam sự đầy bịch trâm để chật khởi ở miền dương nhẹ khởi thế lấy năng nhiệt nhôm bằng ôn cầm bông bạc này hãy bắt đầu miền sự tệ để lực mới tao dương nhẹ khởi như đứa có trâm để chật khởi nơi khăn ông ăn cốt rạn đi cai pan chỉ cạn đi ba bỏ ông trung trang sầm đai nhầm buộc phải hà non ta ca khơi đọc quân quốc và xa từ ca khơi nhớ ơi ơ à sử vệ kỳ lệch ở đây tớp chỉ ca khơi đọc quân quốc và xa mình nên ca khơi nhớ vây vây khăn ông lột nê đôi chìa play đôi chìa chùm lại nơi khăn ông ca để dân ban từ khơi tình lê khơi sầm mật khơi play khơi phnum rư gọt khơi đam chơ thông thông nâng nơi prasno nó miền đàm chơ thông thông đàm chơ khlap bì bòn chân nằm đàm chơ khlap bì bòn chân nằm đàm chơ thông thông rập tập bòn chân nằm chân việc phai chìm lại mà đại bàn khơi phần tay khôn thì khơi đàm chơ thông thông chân mình chung mô thà chỉ ca khơi đọc ra sao thế về sở mẹ xăm phút rung tra sửng đánh lưu tra thì ca khơi na hơi ọ a sơ vệ kỳ lệ ca khơi hơi ọ a sơ vệ kỳ lệ tớ chắc tốc ta chỉ ca khơi đọc ra sao phung phua nốt cứ ca đại niên vi pa sơn na rồi lật sắc xa thả à vây chỉ rụp để cù đo cả khởi cứ văn nạ rụp để bật năng tề chấm pua chạ khâu vì nhiên khởi văn nạ rụp cứ pua rụp nơi khăn ông chỉnh chợ tu rồi tu tivi nô dân mới tới khởi như rụp khăn ông tivi nâng giang ná rụp pro đây tham mà ná để khởi nơi chạ khâu vì nhiên cứ đôi tề khnề tề ắt miên mà nu nơi trong TV tu rồi tu năng giang ná, bà ở đây tham ở đa rupa rắm mình men chìm mà nu đôi khi nè, đại dân khơi mà nu đa mà nu hùng cây nó cứ chìm rup tầm no khi nè, tại bình no, đôi rup trong TV chăng rup nó vẹt to khi nè thế, từ từ chìm miên đa miên ruột miên dây miên đây ấy ấy năng giang ná rupa ở đây tham ở đa, đại dân mới tới khơi nơi chạm không biết đôi rup trong TV chăng, ca đại miên bị phát sinh khơi trăm tề rupa rắm ắt miên mà nu sát nơi trong rupa rắm nó ca khơi nhất tư chưa cầm pull này ca khơi thấy bây giờ còn để khơi như rùa lo rùa play cái rùa chìm lại ắt miên bị phát sinh á cứ chưa ca khơi non ở chập chìm bẹ khơi bạc cọp đây ai sẽ vẽ kỳ lại để phần nó chẳng dân tới sắc xa về thua tiền ca khơi nhập ra sao phong phong nó cứ khơi dạng nào ca sắp lư cả đôi chân đẹp đây ca sắp lư đập ra sao phong phong nó cứ mình men sầm lên những anh miên mà nuốt miên sát miên vật thọ miên ở vây vây trong ốc thế cứ sầm lên cứ trăm tay chỉ rụp mà giang tại phần năng tề về xem cho những pi rụp bà ròm năng tiệt à thì họ đôi chỉ tivi từ đài rụp để trời khơi xem sầm lên để trời lứ xem năng hay để dân mơ tới đăng rương rau chẳng lại xem đăng rương ra nó cứ tam rực rỡ rúp tam rực rỡ sầm lên thế bà xanh cho dân bao mơ từ rúp bắt sầm lên cho dân mình bán đăng rương sập cột đài hay bà dân sắp đáp tới sầm lên ở khơi như rúp cho mình bán đăng rương sập cột đài đôi chân này bán sự đây thả
rương nâng về ạc mên ở trong rút, rương nâng về ạc mên ở trong xâm lên tế, tại vì xâm cung tăng rút tăng xâm lên tế, tế đăng rương. Đối chứ này tâm sự đầy bích rương ạc mên tế, khoan tay chỉ cao xâm cung tăng chất nực kích trong rút trong xâm lên tế phần nọc. Nâng rương trong lúc này đôi chứ này tiền. Để dân đăng rương phải giết mà mây rương, sọc rương đầy rương, prê rương, thân rương, nhiệt rương mít, rương ở vây vây dòng ớt nâng, cứ ở sáy ca để đăng rương ở bỏ rút, đăng rương xùm lên, đăng rương khlân, rương rô, rương phát tạp xăm chôn kia tới, tới chỉ miền rương đầy xùm rạp đằng tay, rương này mình mên đòi bò rò mặt tật tề, ạc miên to tới xa, nâng ạc miên to tới xa, đôi dân mơ tu rồi tôi, dân mơ khơi như rút, phải sạch đạp lư xùm lên, sạch tới đăng rương. Ấy xua thầm miên rương thế, cao kỳ rụp xùm lên những thao ạc miên thỏng. Ấy chân rương nó mà bị ná rương nó đầy xá, chết đăng chết kết tật vật nọc. Ấy mà nụ chân vùng vên cái nông rương nó ngại, bố mình dô cà bịch nâng. Vùng vên cái nông rương, sửa lanh cái nông rương, sọp cái nông rương, đầy rương nó về ạc miên xóa nó nè. Nâng, bố cả đấy cái nông chỉ biết rồi bó chứ, mình khâu phì mơ TV tới tiền. Nhìn nhau mơ, tù rồi tôi không ai bật xùm lên đó. Miền đăng rương ấy kể khởi lực đầy lực trường nước đăng rương khắc khắc. Tại ọt sắp rụp từng ọt thế. Cháu lại sẽ đạp xùm lên xóm khóng bạn đăng rương. Đăng rương chọc chúc, đăng rương phở lý chập. Làm bọc ấy nâng về dân mệnh về màu kì phâu na, ấy tư phâu na. Nâng về đăng rương lại sao sẽ đạp xùm lên khóng. À lấy nhật nhóm có mọi mơ rụp. Sẽ đạp tới xùm lên thế. Đăng rương sắp rụp thế. Ất đăng rương sắp rụp thế. Lưu xùm lên mến bắn tế. Rương đầy dân trời chạy cho bác ta mà dễ rụp hòn. Đó đập xong tiền rụp dân xâm lên tới bật gọt nơi khăn ông rương. Bạn tay ta biết rương ọt miền đi. Miền ta rụp đăng xâm lên, rụp xâm lên, rụp xâm lên. Bạn to khăn tới gọt đăng rương tầng. Nên ca đầy dân trời ọt rộng vị bà xô ná nó tiến. Cứ đầm bấy cặp vào đạch nơi sự cái đây bật căn khăn ông rương nụ. Ai khơi tay chùm cua xong tha rồi thua để ca thay nâng rồi luật tới tầng bật nọc. Nên cứ chỉ ca khơi ca lư đọc cầm bùi đọc ra xa. Hãy có việc ạc miên dân chỉ nẹ khơi nơi rú trâm tử chật khơi. Ảc miên dân chỉ nẹ lư trâm tử chật lư. Sẽ tệ ra lực ban pro cả đây rồi về khơi rồi về lư nâng ban kia vipassana. Ảc miên dân để trời tử phơ vipassana nâng dàng na đọc tí kra ưng tí ca rồi lực sắc xa rù bà thua nâng nêm bà thua đai cầm bùng bà cót ni tế. Và thông khách nâng về mình mênh dương ta hơi, đăng ruông về mình mênh dương ta hơi, đăng cái đau đăng tỉ chuyện nâng về mình mênh dương, đăng ta hơi, đăng rương về mình mênh dương, ruột trăm tay về nhiên. Nâng nhật nhau bằng phố đồng mênh dương, đăng nà. Về nhiên nâng á, ca bích ná, mình mênh phật đích, xâm đây chun nhật nhau mình á. Trăm tay về nhiên đại triệt thiết, đăng à ca, đăng tay phần nọc. Hãy bà cầm phung tay sạp phô ni, vừa ọt miên dương, xoa hành chân hơi, tài dương nâng trời ca đồng bây ở dương ban ấy thế. Chạm bạch ảnh tiết xa rưu cỏ đau chạy đây bà thân trời ca. Xoay ngờ đồng bây luôn dân chỉ nẹ ban thua dân ní ban thua dân ưu thế. Bà ấy lâu ní vì miên trân ta chỉ bạc ra mặt ta thua dân nâng về ọt ra thầy nâu. Chạm bạch ảnh rưu ở dân ban ấy thế. Nên ai cứ chỉ ca liếc băng nữ xong tha ra thua tiền xong ai tư mà chạy kê cứ. Xì cái đây vì nè. Đại chỉ mà chạy nhật nhông băng ôn phát xa lạc một tí phê rẽ ra thân. Nhật nhông băng ôn phơ tiên liếc băng tư rồi bà đây ai tư tật chọc chìa đọc bọc luôn tay đọc bọc tay đọc tay cho ra nà đầy nơi huông hành và căn thay chìa đọc bọc luôn. Anh đang rừng của sao thả tiền. Của sao thả xe mình căn dốt mình lưu chìa đọc bọc kê bàn tay đọc bọc luôn ấy nơi chìa bọc ảnh. Tay vì phát xử ná tiên ở vây tầng ốc đây chìa xong khá cả làng hầy nốt. Miền ca vì nế chìa mà chạc bánh nhá khơn chạc bạc. Ở vây tầng ốc miền ca vì nế chìa mà chạc. Hãy có phát xử lát chạm tí ca và căn mòm thay chìa đọc luôn. Nên anh đầy miền đọc nguồn đặt chọc nốt. Miền phía rẽ nguồn đã cho cứ nơi trăng cả lại như anh. Phải hai khăn ông chỉ vết dưỡng cứ cao mau phí sẽ cái đây bà căn. Mình mên cao mau phí côn ngọp. Mình mên cao mau phí cao bọt bà phí giết xoa mây. Miền phía đây mình sẽ mọc trăng nâng viện nôm ấy phải hai. Rư có sạp chỉ đôn sạp chỉ ta. Nên áp bao bà lôi cả vì nhạc bạch băng. Cô thân ấy nó cứ mình mên chia phải hai tiếng ốc. Phải hai xâm rạp mà nụ dưỡng cứ sẽ cái đây bà căn tại phần đằng anh. Đôi chị dân rớt rồi bỏ ý kê bàn chẳng á. Nếu phê nâng dân bà căm thả dân vô chị bỏ dân á. Bỏ án nhảy đôi bàn. Anh nâng ấy đề về nông ở miền bà nhà hà. Nếu phê là mình chạy kê khơi mà tiêm mà xong mấy tư vinh tới dân. Dạ thụ tên. Sôm án ở mô tình yêu rung chăm sạch đạp bà thù chìa bàn tò. Dạ thụ tên. Sôm án ở mô tình yêu sạch đạp nơi bà thù. Khân nông xài át xâm lên bà thù. Xài lên bàm bì rơi. Xài sắp bàm bấy chầm hiếng tì bì. Nếu phê đại dân rơi rồi bỏ kê bán á.
bạn nhà ha để nằm ở dân cao tốc nó về nơi lơ mà cha kê mà vô tới rứ về nơi lơ cao để dân bậc cam rồi bậc kê nâng khai chịu bao giờ về nơi lơ dịch đây bậc cam này này thế bờ sân chỉ dân rồi ban đăng thao đi rồi bằng lục vậy chun quạt trở vinh tới quạt vô trở vinh tới dân sờ bay đang chun quạt ta ở miền bạn nhà ha ấy thế để quạt vô tới à thế giang mang mấy ca vì nè từ này sang khai là thua ắt miền chỉ bạn nhà ha sờ đạp dân thế bạn nhà ha nơi trăng để dân chập vô sang khai là thua để cả lang tha chỉ dân tha chỉ là bao dân nè chia bỏ phốp này bà nhà nâng từ nơi từ cái lái nâng mùi tê ấy bây giờ miền bà nhà khơi sang kha là thua từng ốc để cả lái mà nướng miền từ đây vì nè chia mày chắc dân còn lên và cam tha chia được bao dân cho bà nhà tiền bà nhà này từ đây tục sau từng ốc trong vật ở trong xa rồi mấy người rồi luật mình miền sau nâng nghe bà ông á bà sơ ma xam phút nó trung trang sầm đánh bà thua đầm bấy ai sát lộp nâng ai miền bà thua đọc sài bà nhà bà tỏ luôn nè chỉ vật dân cứ chia niệm mà rút để cả là mình men cả máu đầm bay ba là vậy thì cứ cả máu thầm ráp tay vì nhà tới tận đó đôi lập chơi loa chèn máu cứ đầm bay chặt tới tung rút tới rồi lui tới giang ná phai chơi cả là máu thông tới tung tới có tới vì nhà tới ở tới chưa rút tới rồi lui tới giang ná niệm mà rút này cả máu cứ mình men đầm bay ba là vậy cứ đi đầm bay vì nhà tới tận đó lập chơi cả máu đầm bay vì nhà phải chơi cả lang đầm bay rồi lui tùm ó giang na vây vây chỉ sang khá cả máu có sầm đập tay vì nhà phần đằng ấy mình men đầm bay ba là vây tê rồi vây vây đầm ó cả đời hai bạch chay nằng hai cái tay vì nhà phải pru tê tam sang khá là thô bọc cơ để miên bàn nhà rồi men khơi thả giang kênh giờ sớm một tỷ giờ tham miên sập bàn tăng này rồi tham miên tệ tham mê chiết na để miên ca ca chiết tham mà đa tham mê chiết nốt rồi mấy miên cá vì nè từ bên chiết tham mà đa tam bích để dân miên thua thì nói cả mau nương mình chạm bạch ấy tràn tế còn tại bài rồi chuẩn ca để dân của bớt thua là ở tới nhà đất tế nâng tụng động rong chân chân tế để dân thua ấy kê chân chân bàn đòi nghề miên bà nhà ấy tràn tế còn để đầm bay rồi để bình nâng nâng hai của bớt quân ở thua chấm đan bà nhà khơi sang kha là thua từng ở miên ca vì nè chia mấy cha việc miền bộc phục lấy bảy nhà hai na tiệt đồng ở tam phơi chất để bớt tới đồng bấy rồng lót từ đây bạc cằn nâng dân tới bàn triệm chẳng mà dân mình đăng tế riêng để dân tới còn vó chả na na riêng cô na riêng đây bộc quân na riêng tập sản bát na riêng chư cát na riêng bảy nhà hai nhiệt mệt sản đan cro ắt lưỡi ắt cả sập cơ bậc ca phần tay bảy nhà hai về mình mới nơi lơ riêng từ ở đăng tế về nơi lơ ca để dân bạc cằn thay dân miền rồi bao dân miền này thì đã đôi dân mình đang vật cam bệnh tật để làm khai chiều bao dân dân mình sau sau bệnh tật lịch tới nè, giang na vậy chẳng ai để cả làm bao dân mình vật cam khai chiều bao dân còn mình sau sau cái nông độ bao đây bị nét được này, nâng tam bịch nông chỉ vật bao dân đi, dân ban chiu bệnh tật bệnh thô đầm đầy rụng lực đạt tương sma ở đây, cù na đầm đầy treo cái nông bệnh thô, hay ở ban treo chuyển chữa nơi ruột bệnh thô nâng ở ngăn chiều ruột tương lai tương buông. Bồ Tát chỉ rõ đại nam ở tư này tâm hà, chẳng nơi trong riêng tập tha này phát sinh khi ông cả đại chúng ba tập an sám đại tăng tập bích sai áp tì mùi rồi hồn mà đó rập rồi, cha na sum ở lục này su ban sập nập nhọp nâng bị cha na tiêm tọt tập tam bồ Phật đại ca mình men để trong mà tập tha là sốt tế, sốt sen sen tiết còn đại phật sám đại khay khay, vận tay trong này đòi miên smart đại sắc xa sự phê vẹt bất ni ảnh. Miền xâm nô bằng tỏ tới tiết nhằm bát chmô mày hay xâm lục khô chùi vòng phư bà bút rà bà dương miền bút rì ca thả bà bà quân nạp chìa dìm rà xa xel pram ở bàn mặt chót tam bà bút rì ca thả bà xlạp tới ca tổng khan tê vật lộp ai bong bà ôn dương mùi chùm nôn bàn chô sát sna bà dây xù thả kê tư ca nịa than tê vật lộp này bà kết ẩm phí xel pram vĩnh ban tới sel buồn tề vì pro khoa sel pan na pro tha kê tha sạch lơ đấy Giêsu vẫn cao trên chén sầm rập manu à từ trên chén manu sơ lô trong óc được cho nên hãy kê sầm rập sạch ăn miên ba tề từ Giêsu kê từ tuột ba trong óc ta đội nấy thằng lơ nấy ban từ cao than tề và lô đại được tề chấm phuông vì bạc các bệ sanh thị nơi khả năng tê về lộng
mình tiền tốt và cất về chia thả tay chia vị bạ rồi bóc cơ sở thả tiến chia vị bạ rồi bóc cơ sở thả sơ rứ có chia vị bạ rồi bóc cơ sở thả phía vấn đề rứ có bóng cơ sở nê nê xên xên chết lại chân cao miên ca xâm lạp sạch chẳng nên tay có chỉ nhẹ thừa tiền chui ai nhẹ đợt tây bàm dịch đây sọc đời xá đó tập bên sạp tới bóng cơ sở thả tiền nâng có đào tua chia bạch chảy chẳng nằm ở miền bị bạc các bệ sản thị khả năng sắp bạch tệ phục tệ bệnh mên tệ ọt sở vì bố rương căm để nằm ở miền bị bạc các bệ sản thị nâng căm nà mùi tê nơi khả năng bệnh đà căm rập con rập mơn căm rập liên rập cao căm mình chẳng bố tệ bạch chế bọn đại chết khả năng ả tây chạy chết có sắp tệ miền căm ở bệ sản thị bàn bàn tay khả năng nút căm ở nà đi mùi tệ bệnh nọc chẳng đôi chân hai bàn chỉ dân từ răng trái đồng pin bông cơ sao lại bàn chân dân công bạch thay bạch than bên men thì dân bàn phơi bông tay bàn tay nơi khăn nước có ai miền ba bị na đi muối chân mốc ao phật ở miền chiết cầm nát cao khăn nước nửa độ trái tết cha là sơ được cài nằng bàn tay bờ sân thì dân bàn bông cơ sao lên chân chân tới đôi chỉ cô nơi khăn cào chân nằng cô để về chân chân tới đôi chỉ thả cô xó về cho ra chuyện cô khám ấy nhưng tới về ai cô xó nâng bằng nữ các bài khuya khảo đời mai tới về cho ra nhưng tới đó kia bài khuya khảo tới à xó nâng chênh môn tử nâng bằng tay mình tiên toát tê nâu chìa bật thoại chuẩn bật mên tới à xó cho ra mến bằng tay kre lô tê thạ à xó cho ra mến bằng tay sạp tự miên à khám ấy mùi bí về nữ các bài khảo khuya bà khám phía tới ạc màu chênh bạch môn kì anh nâng về ạc miền chẳng đà ạc màu đôi chạy bà chúng ta về tịch tụi mến bằng tế về ạc miền ở các ai phò tiền đôi chìa bà niên mô lì ca anh chẳng đệt phở bông chả nà chìa mùi bà rè xa mà xa mù phụt chìa mùi bà rò hôn phở bông chả nà mến tên bằng tế về miền ạc cô khám màu mùi nó cứ chất bạp ạc xa để bàm chùm chùm chìa mùi bà rè xa mây cứ bà bạp bạc xuyên ở thị cao xa nữa về đất đàm nơi khăn ông sân nà đây sống quật nâng xo phlâm chân tới về miền đông khám ai tốt mùi và nâng về mơ tới khơn chứ bác nha dạng nà xâm nà này chất vị và đệ xa rây cà rào gái đai cà rào ấy xlập tới thuyết nửa rộng tạo lại bàn tiền đòi nái để nơi chia và thỏa chuẩn vì chân này rừng tiền ơn ấy có cụ bàn trịa hai ẩm bí bọn cổ xo để nâng trời ai phó cứ về trời và nâng về trên khía chứ mùi bạp nơi chưa bật thật chân mình toàn chlong phát âm tiền luôn nơi ở bài giờ phùm tê đôi chỉ dân chi tu nơi cần ba mà ha xa cổ tu nấu về lịch lúc dân mình ai bật ba ở chết bàn nằng dân cua tại ruột bồn ruột sẽ biên được về tu lịch tới dân đằng bàn bồn sẽ biên đằng ở bàn từ đó trời nề thấy bà dân chi tu dân lịch lúc hay sắp thì dân mình trăng trai như ruột bồn ruột biên ấy tục thế dân bay từ sập bay khui chuyền rầm lên lơ tục lục nấn đòi tập về tục lịch tới còn từ nông mà hà sạc cố từ chi chùm nấy trai từ chi chùm nấy sạch nơi nông sờ mật lục hay giang na bật thôi chân nơi bị lơ à bài giờ phùm tiền à tập hiệp chi mà nuôi nấy na còn đại chi đôi tu cùng phục mui tập đằng tiền à tập hiệp mà nuôi giờ tu cùng phục mui nơi bị lơ à bài giờ phùm tiền cô đầm bay dân sờ bay riêng riêng đòi ca phục rất ác còn sao là cam đại địa tế rước cái trời ruột bốn cứ sờ ruột sờ biên cứ tiền nơi pe à tập hiệp mà nuôi ní bay lục thề lịch tới dân à sai sờ chỉ có bốn à sai tiền chỉ sờ biên ở bán từ đó trời nay à bài giờ phun còn mọi việc lịch cho từ cầu mà chăm bắt trời từ miền có bốn miền sờ biên nó tiền đầm bay bán từ đó trời nay à bài giờ phun cứ bán đòi được hiệp chỉ phải hà lấy giờ bọc cơ nâng đôi chân này nơi khăn ông sức đây nên dân ai đang truyệt bàn hơi rương ba và cam để phơ hơi nơi khăn ông sân bàn mình ai chẳng bây là nam mà tụt tu vô chùm nuốt chuột bàn là hơi rô ca sân xong cam nơi khăn ông sân bàn để chật rô nơi bê để phơ cam có ạc rai miền chật cam nơi ca làng hơi có sân xong khăn ông chật xung bây bây xa má xam quốc có bà ông mình ai tụt tu vô ba và cam ông bì bà cơ nạp bàn xung bây ba và cam để bà ông phơ hơi còn nơi ta chưa phải cháy ai bà ông miền ạc của sao vì bà này bần tế đây bà ông thoát xa lạc ông bì vật ở xong ta hơi đâu mình bà cam mình huông hay mình sao mà nó đòi lô phê rư tô mà nó nơi khăn ông chỉ vật rồi bà ông tế chừng vô khăn đi bà ông thoát xa lạc chạy ca huông hay ca bà cam mòm hơi
phần tay tôi chỉ giang na cả đời ba bậc cam để phơi hơi sinh sống cái nông sản đan để chặt đây là trời ao pha nè khi ông ba chmo ông kìm hèn tiền nhà ba tay lư lục ta miền sài khla để dây thả nè đây mình vừa vượt khó mình bàn bù huyền khang phơi vừa vượt được sát na bờ miền ca để dây rư bờ mát đa bờ sáng cứ mình ba tê rưỡng này mình không biết phở bấm chìa mùi bật xong bà đăng thật bật xong bà ra chết bật phở bấm cứ bạp bạp tại bà mình đăng cứ ạch bạp tì xong lục khổ rưu bình dớ chạy ở tiền chúng tôi rưỡng này dân cư bì cha rạp nà tiền nẹ đây mình dớ bật khổ mình bàn bù riêng khang phơi bật bật phát xá bà miên ca nì dê rưu bà mát đo bật xong cứ mình bạp tì rưỡng ấy đây mình bạp tiền rốt xì cái đây bà mát bia chỉ thua mũi sầm lấp cổ sao ở đây sẽ đây bà mát này chỉ chmua này ca bình miên sật tệ sẽ đây bà mát cứ chỉ chmua này ăn cổ sao là thua đây bà mát tệ nâng rừng ấy để tha mình ba ở đây họ đôi chỉ dân mình đăng thập lơn cả đau dân chập lơn lệ lệ tế thế dân ở đăng thập lơn nâng bằng la dân đau chuẩn bà la một tế giang ná xung bây dân mình đăng bạp cả đôi ai tại thua bạp cứ việc bạp hơi âm bơ để phơi nâng về ba thái à ca mình đăng ba nâng về ba thái mà chọn tiết pro ca mình đăng về mình nên tham mình đăng ba thái rồi khuôn thế đôi chỉ vì khóc sao mà này ấy để buộc hai mình đăng à bát mình đăng tô hai và bật phơi khóc tới cứ nơi để trời à bát chẳng nơi để miền tô chẳng nằng từ trời à bát rồi cá mình đăng nằng giang na ba có được điểm nằng đài rồi bật tới đời ác có sao đời tô sạc khăn bờ mát mát thế đi giang na đôi chi ca đài tham tế đi vào Phật tử sát na tham tế đi vào thua vào song ấy nó giang na đời xa ca đời mình đăng nương cứ rồi mấy miền bắc đỏ cày liền mình miền bắc mùa mùa miền bắc đỏ cày liền đôi chi mịch hà tự thệ nương cứ ban đây thà mình đăng mến mình đăng bắc mình đăng bắn phân tay đôi giang na ca mình đăng nương co mình chưa mình chưa thà phơi bạc nâng bàn bạc phơi bòn nâng bàn bòn miệt đa bị đa nâng để miền côn nâng có ắt đăng thà miệt đa bị đa miền côn tê ắt đăng chăng cứ râm rứt tạ bạc rồi hốt đọc khai tới chiên nị yết tạ mị cha tê thệ liệt nở rộ chư rưu chiên ngàn năm rồi giờ cam rồi tiết nó lột cân và rạn nở rộ nó anh đang đây rương mình đăng nâng hai đôi chân này rương mình đăng đi cụ ấy khai na nát tiếng nằng thấy chùm phua đôi chị thà đăng thà bà xong bà ra chức bà phơ bón cử bàn bà anh nó có ạc trời thiệt bà xong chị đăng thà lúc bà ra chức hơi cả đôi bàn tay khăn ông ca để dân phơ đôi xong cả ta tiết thì nà tiền cứ mình chùm phua bà cơ trúc sơ bà cơ miên sơ bà cơ bà thoi chuân bà cơ là rây dạ bà cơ bà nhà vì mất bà cơ ô bà tao phía cơ vì mất cứ mình bà cây bà căn bà cơ tầng ốc rô thật phơ chùm phua xong nâng khăn ông ca để phơ chùm phua xong dạng đi cứ rồi mấy miền pha chả nát xong bây mình miền trái chay vò xử liệt bẹ đôi chia và con mình cha sắp ngày ni ấy cả đói con tiền miền sầm quất chỉ lụa là miệt bơ lương lương xiết chỉ chia cho con đây cho nên gặp con ấy miền tiếng nè cua xa miền vợ quân miền con thôi sai chẳng cả đời luôn anh con đây sầm quất thay chuyện đẹp buốt ruột ban tự buốt chỉ mui nâng lục cua cha đưa cả ôp chia ấy tam ca để xong mà mặt nâng chân tới vận tay nè để phơi tiền chỉ mui câu tập phu sang nâng nát tiền ở tư chìm phu sang chỉ để khai chìm phu sang rồi mấy miền phao chơi rập mình ban bờ màn mình ọc nâng bề sao sam phút bờ ông trung trang sầm đầy đôi chân em sập ngày nay tôi chìm mà đây mà đá nhiệt nhôm bằng ôn chỉ để khai chìm phu bờ sang ở đặt nặng phơi hai ở tư chìm phu sang luôn tam phơi chặt đầy chỉ để là rồi mấy miền bận chơi xuống bay đăng tha lục trục sơ cả đời tại cả lực chất bàn chúm phố xong là ổn á chẳng đôi chân này rương đăng phất chế bà xa chuyện ca mình đăng ở vây cả đời cứ đăng đòi bà nha đăng đòi ca chlát mình nên đăng đầm bay biệt biên đăng đầm bay ca phía bàn nè đợi tê rư đăng đòi nhục nhuông bầm bay cầm bạ rư đầm bay cái dây phút phô của họ bảo phá thế đăng đòi bà nha đăng đòi kịch ca nghĩa chia của xa phở tớ tớ bàn phó là ổn trầm trời chẳng nói tiếng nặng ngày nhóm ba liền nhóm chung một tay kim hồ
Nhi ở bà sẽ cái chơi này tài kìm hồ nữa. Bà xã chơi này. Nà. Rốt nơi tì krong prasno. Miên xùm nuôi đầy tọp tề. Xôm chùm rết mong lục khổ rù. Chia tì cửa rốt đọc quân quốc. Cho miên ca xong say kịch mình chánh rốt mình khờnh. Đôi chơi chừng yết tịch. Nà khiêm bàn sẽ đập thua lục khổ rù. Ốc ca đồ dù mọc hời. Thua trong ốc cứ bàn cho lòng đo trời nế. Cô cứ bình nịp biển. Hư thạ ê căn tập rộng là cứ sốc đó là ít nét cần lòng bóng nơi tục tầng phùm. Nhưng bác miền ca xong say ná, tại trong sẽ cái đây sốc nông bình đi tiền. Mình đang chìa sẽ cái đây sốc nốt xâm rạp nợ na. Cứt mình khớ những bộ thà lôc để bán đoàn được bình đi tiền nốt. Lôc rùm luật rùm liêng khăn tiền phạm nốt chào sở lạc ổ hà linh dung tử hài. Cho bao rùm luật tiền về tử nê sinh nha sang khá vĩ nhiên ổ nốt. Thông bị chia tử vây tư để sau sốc bà đông mà sốc nốt. Tôi bây giờ ra cả đời, cho ai tới nơi miền sở nhà bình tích bình tươi. Tôi chia nê vẹn sở nhà, nê sở nhà dạy tử nạ từ chốc. Là môn con chỉ nẹ từ tua sau sọc nút bàn đẻ. Nít khăn tầng phạm nút rồi luật rồi lấy xôn tầng ốc miền sọ tề. Cho thông mấy chiếc ở vấy, đại từ sau sọc nút. Thì cái đây sọc nút xâm rạp đàn nà. Xôn lục rú mẹ ta chui đọc sài ơi tiền. Nông sai ạp tì bấy của bạn xâm đàn đọc sài bà nhà hà nâng hời nó tiến. Nâng bạn sẽ đạp tứ vì cha rồi nà mơ tứ. Ta ở bình đi biến chìa bà rông mà sọc dàng nà. Cái đại dương xung qua sắp nửa khăn khăn này ná tiến. Cứ chia sẵn nhà khăn tại bình nọc. Đấy, cái đại dương xung qua thả sắp. Rồi miên sẽ đây xung qua thả khuôn dương nhẹ sắp tiền. Nâng. Đói, sẽ đây bà cam thả miên khuôn chỉ nhẹ sắp dàng đi ai. Cứ bà cam sẵn nhà. Đây xung qua thả sắp rư bà cam về tình yêu đầy sau nơi ở rộng chỉ sắp. Rư bà cam nơi về nhiên. Tha chỉ khuôn nhẹ đằng sắp. Đấy đó tới lưu bình đi bình mình miền khám. Rốt nẹ na chỉ nẹ sốc mình miền. Nâng tên bình đi bình chỉ bảo mình sốc lạch lõn nà. Mình ai nâng trách rí kết vì cha rà nà bàn lại. Vẫn tới khuôn tệ chùm riêp à, lúc nẹ xu nâng ở bàn chùm riêp khlạc khlạc. Bạn to thay bình tích tự tiết hà. Nư khăn ông ca đây bảo ông trung trác xâm đây. Bình đi bình chỉ bảo mình sốc. Cứ bà ông trông trang xâm đánh ẩm bí ca rùm luật này bánh chật khăn. Đại chế bà ông một sọc. Ai dùm này bánh chật khăn cứ chế ủ ba tiên ở khăn tục. Bánh chật khăn cứ chế ủ ba tiên ở khăn tục. Bịp bày đôi chế rùm mọt. Bịp bày đôi chế rùm mọt ủ ba tiên ở khăn phạm nền. Hay nẹ đề cao rùm mọt. Chà ra mên tên khăn chân tớ ai rùm mọt. Anh nâng trong cái chọn chân tới sửa là đến anh. Rồi mọt đây, rồi mọt chương, rồi mọt khăn on. Chúng ta lúc đây anh mình đo vô chơ chùi anh. Rư có ai nè đợt tê chùi anh. Pháp tình anh, pháp tình nó tới anh. Trời ta sửa là anh ở khăn mà. Nâng, ôi sửa là anh chân tới nâng. Nâng ca đề, miên tịch đây chân qua ta sửa nâng bị bố về rồi mọt. Giang nam anh rồi mọt. Chị chung mọt đi khăn pram đi. Ca đề. Ê rồi mọ chỉ chung mùa này phải chạy buôn rồi mặt khăn ông lộ. Phải chạy buôn nó cứ chỉ ca ê rồi mọ bất bất tự phần nắng nó tiến. Mình ai phơ ai rồi mọ chia thế. Giang nam anh phải chạy buôn để bỏ được khô pra pra. Hay xong qua ta sốc sau mà đoán nạc nó. Mình ai tầm bấy ai rồi mọ cứ khăn pram nó chia lại. Bên này tiến cứ để phát chạy khăn pram nó tiến. Đôi chỉ ca chia rồi mọ. Ca chia rồi mọ cứ chỉ chung mùa này bên này tiến. À lấy dân kịch mà sưu nâng ai rồi mò hay nâng mình miên rồi mò pì nâng vô mùi nà lục nè sưu trên á vô à nâng sưu ai rồi mò nâng cứ rứa cơ vô chia rồi mò bởi dân vô tới sưu ai rồi mò ai tới tháng năm dân mình prôm liếp dân mình prôm liếp ai chia tế bởi dân tục ạc lên là mò nâng dân ai tới với sưu hai chùm này to cái dân mình tòm sập cực sạch cô buông tia trây cranh trây đánh bật con cả đám sưu mất. Nâng chạy tới bì xa tới rồi mọc về riêng rìa đá. Đó nơi sẽ cái đầy xa lạp rưu tốc của vệ tình yếu sơ tay nâng xa lạp. Nâng cứ đòi dòng ná cho rồi mọc. Để chạy tới riêng rìa đá tới giang nam anh khăn pram về năm mọc nơi chỉ riêng chia thị mô rần nạ. Ní cứ chỉ tục. Nâng cứ chỉ tục. Ây bình đi biến á tiến. Cứ phật cha ẩm phí khăn pram đây chỉ tục này ai. Nhật nhông con phô ôn đây nâng bàn đo nơi bình đi biến. Cứ trở bàn đo khăn ông ba chụp bọn. Nơi nơi khăn ông bắt chữa bọn ấy cứ băng chữa khăn chữa bắt chữa bọn. Rút bê tình yêu sẽ nhá xong khá về nhiên nó chữa bắt chữa bọn. Vẫn tay cao để miên bà nhá.
mình bà can rưu thay chìa khá luôn dương, mình bà can bê tình yêu sinh nhá xong khá vì nhiên thay chìa khá luôn dương. Tăng thì bị trông sọ trông mà đó bạc trường. Tăng thì bị bạc trường lại đó trông sọ. Từ tức mà hát bà đôi mực khiêm ní, mình khơi liên khá luôn được trông vào lại nhà sọ. Đôi rưu cài, đôi thiệt đây tức lương trò, đôi bê tình yêu sinh nhá xong khá vì nhiên. Mình miên khăn nà mùi, mình miên thiệt nà mùi chìa khá luôn sọ. Khluôn mình miên nơi khả nồng khám. Nì anh để chúng ta thạc bàn đo nửa bệnh nếp biển. Cả đo nửa bệnh nếp biển cứ ca rùm luật sạch đây bà cam thả miên khluôn khả nồng khám nì. Đôi chú này mình chăm bách thả. Nâng ai miên ở vây mùi xùm rạp. Sao ấy sọc tê thì bố ở vây đừng ọc khả nồng khám nì. Sắp tay chìa xong thả rồi thua chìa tục. Nâng dân công cực thả sọc xong mà nó khả nồng lượng nì. Chìa sọc tam phân. Còn đây chìa bà phết nì sọc xong mà nó sẽ phần ọc. Tại chỉ xong khá rồi thua mình tiếng chỉ tục. Hay đại dương chết tỉnh nức kết chọc. Chỉ mùi cái này đang sửa cái đây sốc. Đôi chăm cả nạc chìm áp xong đây. Anh không sai ạp môn hời chẳng. Chọc chìm bệ nâng sốc nhiên nham. Nâng sốc nâng mau tìm miên sửa cái đây tục biệt biên. Hay cho bỏ ạp miên sửa cái đây tục hay nữa. Tại dương chạm bách trời ca sốc tao mà nó thế. Nâng. Đôi chú này bình nỉ tiên đây chìa bỏ rong mà sốc nên. Cứ đòi ạp thà ạp n mình men men sắt và cơ tu khlu này nè nè đầm bay men bay từ nia sang nhà sang tha về nhiên đầm bay chỉ nè đâm sấp sau sấp thế tam bết rộp từ tu khlu nông nông khăn pram đi mình men hơi sạch nằng rộp từ khlu nông khăn pram đi mình men hơi sạch đôi chân này khăn pram đi có chi anh ta đẻ mình men men khlu nhớ nè ban sấp thế nông khăn pram đi nô chẳng á đôi chân này chấm cua bình nhị tiên đại chi bà rong mà sọc cứ toa tại nhiệt nhôm bằng ơn áp rong bảy nhám khơi khăn pram đi mình miền khơi luôn mình miền khơi luôn được không khăn pram nâng tên nè từ ban từ tu qua thả ca để ruột chấm pi khăn pram nâng ấy đại chi bà rong mà sọc từ tam ca son là mọt chi bà cô là bảy nhát ba từ tam phơi cứ ở đây giờ mấy ông bầm bay bạc cá chân chấm pi khăn pram đi cứ nơi trăng ná để chân pi khăn pram rồi cứ rụng luốt từ đây bạc cam thả miền khơi luôn được không khăn pram đi bơ nơi khăn khăn pram đi về ắt khluôn dân sạch cả hai nằng còn tại ở miền bằng nhà khơi cho ba tới rụng luốt nơi ca vừa khó rụng luốt ca và cam khó tới chẳng có ban thoát chấm pi khăn pram nằng ban rúa chấm pi khăn pram nằng bơ rụng luốt sẽ đầy và cam ni anh cứ chỉ nỉ rốt là sạch chặt hai đại tha preh ni pien sọc nằng cứ mình men bọc quần na nè sọc tê cứ preh ni pien nằng chia bà rong mà sọc hay dân chăm bách rùa hay dân ban sóc tới bây dân về ở miền để không khăn pram đi phong nằng hay ca để dân được không khăn pram đôi sực đây bạc cam nó nói tiếng đôi dân được không cục dằng dân được không cục rùa sực đây bạc cam chọc đôi chùm non sực ca dễ tịch hệ chọc đôi sực đây bạc cam thà rùa chia dân về tình yêu sinh nhà song khao vì nhiên chia dân sực ca dễ tịch hệ nó chia tay chùm non ban chia khăn chia cục hay là dân ban sắp rồi thua tới khơi trăm chia khăn pram sắp nơi bên nâng về rụng luật sẽ đây bà cam thầm miền dương nông khăn pram tử đôi chỉ rùi thì cục tại dương chẳng bài mốc cho cục vinh thế đại dương rùi thì cục nè rùi thì cục dân tử tại dương chẳng cho cục vinh thế rùi thì khăn sẽ trừ để chạp vô tư đầm bây chẳng lập nâng dương chẳng rụt từ rùi khăn sẽ trừ vinh thế ạ thế dân nam mình bị hạ rây và cơ đầy lô rụng luật nơi sẽ cài dạy tịch hệ bàn hời nướng lô mình miền về từ lập mà rùi khăn pram vinh thế đôi chỉ ruồi chấm pi cúc đôi chỉ ruồi chấm pi khăng sập trời nè đôi chân này chấm cua phơi nỉ tiền đây chỉ bà rong mà sấp mình men men sấp vào vết tiền yết thế mình men men ở vây đầm vây sau sấp thế phơi nỉ tiền chỉ bà rong mà sấp luôn mình men rú mình men vết tiền yết mình men sang nhà mình men sang kha mình men về nhiên ấy sao nó mất và quân mình cha nhiệt nhôm vòng ôn để bàn đo phơi nỉ tiền nữa nè cứ nơi trăng ca rụng luốt sực đây bà cam thầm men khluôn nông khăn pram nơi pê rụng luốt sực đây bà cam ban đi anh chúa thầy quân mình cha nhật nhóm nị môn anh chơi tranh thì khăn pram nâng anh đo bình nị tiền nâng đại chìa bà rong mà sóc cứ nở trăng rùi thoát chạ tục bây giờ bình nị tiền chìa bà rong mà sóc mình mên mên vê tình yêu sao giả rong chìa sắp tế bình nị tiền chìa bà rong mà sóc bố rùi thoát chạ tục sóc trăng cả lại nâng tê hai đại rùi thoát chạ tục hai ta chạm bạch trời ca sóc tiết tế lấy xua nhật nhóm bằng ơn chìa bị xếp lộp nẹ xua với nhở đại dân chia rồi mò hai nha dân miên nực kịch dân miền nó cất trong ai rồi mà đầm bay dân ai thế dân rui bị khluôn hay dân miền nó cất trong ai ban khluôn đầm bay cho ai lên thế dân rui bị râu hay dân miền nó cất trong ai ban miền chừng như chư vinh đầm bay ai ban lên năm chạ năm thế
ắt thế, giang nam mình ca để ban rùi giang pi sẽ đây tục hay nữa, có ắt miên bẩm non trời ca chẳng ban sóc nòng lục này đài, nâng để chẳng ban sóc nòng lục này mau pi miên tục thì ta ở tiền, mau pi miên tục, nâng, giang mình đăng sẽ đây tục biệt biến, giang che để treo nâng sóc sóc chập giùm bẹ nâng sóc, đôi chỉ giang hào buồn giang ban pi sa tham chung. Tới đào cho tới ú o bạn đào cho là rưu có bị xa tức nhây tức ấy và đào cho tới sắp bay chết ngạc đào cho tới chốc bà công miên hai ông quốc nâng tường đoàn tới vì mình sẽ rồi vì chẳng bạch mà o ấy nâng đào cho và thì hoa anh chẳng nói thế tành lưu nhật nhóm o bạn đào cho lại thu chốc bà công miên hai ông quốc nữa vì chẳng bạch mà dân thu ấy nhàng nào mình bờ mình miên khăn pram tế vì chẳng bạch dân mà o ấy nâng sọc trên đây trên lọc ở hà bò đi phục sầm liệm ông bẹt tê sầm bay miền chạm bạch mà o ấy đang bị chạy buôn bảo vệ ọt miền tục hay nào bảo vệ ọt miền ấy đầm bay miền sẽ cái đây tục biệt biên tầm rơi ơi prapra bị chạy buôn hay nào nắng ngày ca để cả na con người cha rụng lướt sẽ đây bậc cam tham miền luôn nông khan pram nó tiến rồi thoát ông pi khan pram nơi chỉ bắt chỉ bắn đi cặp bẹt mến bàn tay con người cha nhiệt nhiều ông ban bao người bẹt nếp biên thoát cha ông pi khan pram rụng lướt nơi tâm à hà ạt miên trời ca chấm năng khả năng phải chạy buôn ạt miên riêng kệ nơi khả năng phục tê vì vô rùi thoát bị khăn pram hay và cô phải chạy buôn xâm bạc khả năng lộp này xâm rạp tới khăn pram bẩn nọc ca ớt tư này tâm hà này anh đại ớt chân này ớt nơi sẽ đầy tục dân phường để ai ớt tâm hà bán vô ca mến miên chân riêng kệ khả năng tăng chật khăn rồi lo chào lời khăn pram hay tờ miên tâm hà chấm cô phải chạy buôn xâm bạc khả năng lộp ấy tiên đôi chế vô cô rùi dân phí khăn sẽ trời hay chẳng ta trời ớt nâng chấm đây dùm năng chẳng đòi tìm một pháp tục hay ta miền chẳng bạch trời ca rùa sọc nòng lộp này thế để trời ca rùa sọc rùa miền tục tê tiền nâng để miền tâm là hát rùa miền tục điện điện tê ớt tâm là hát rùa ớt tục ớt miền sẽ đây tục hay cơ lên trời ca bật ra chẳng bàn ở vầy tiệt chẳng ớt ní cứ phình đi tiền đây là ớt sốc không ná tiền chẳng nhiệt nhông bằng ơn sầy bảo chẳng ớt ai đầm bây nâng tự tu sqal quân tùm lây này bật thô tiền ប្រកាសសិទ្ធិអ្នកមានបណ្ណាបណ្ណីក៏មិនអាចស្មើនឹងព្រះធម៌ដែរព្រះធម៌ដែលញាតញោមបងប្អូនត្រេកអរដោយការស្ដាប់ត្រេកអរដោយការប្រព្រឹត្តបដិបត្តិត្រេកអរដោយការត្រាស់ដឹងណាញាតញោមបងប្អូនបានផុតស្លាចាក់ភពមិនខ្វាយខ្វល់រវល់គិតថាក្រោយពីស្លាប់ទៅអាត្មាអញទៅកើតជាស្អីណោះអត់មានរវល់នឹងខ្លួនថាត្រូវទៅកើតជានរកប្រេតឬទៅកើតជាមនុស្សយ៉ាងណាយ៉ាងណាសូមឲ្យខ្ញុំសូមខ្ញុំប្រាថ្នាខ្ញុំសូមប្រាថ្នា
ຈັ່ງເຈົ້າຄືອັດຈໍາບັດຝ່າຍຂ້ອຍຮູ້ວົນນັ້ນປະຖານາឲ្យຄົນຕະກາດທີ່ໄວໆຈັ່ງອໍພະຮົງຄົນນັ້ນມັນບານຕະກາດຕິດຫຼາຍນີ້ໄດ້ກົງ ກ້ອງໄປຈຸນຮູ້ໃນທໍາມະດານີ້ໃນເປດຍັດຍົ້ມບາງເອີນມີປັນຍານະຮູ້ຄົນຂອງທ່ານປັບນີ້ມັນມີໃຫ້ນະກໍມັນບານກຶດຖ້າມີຄົນຕະກາຕິດໄດ້ແຕ່ເຄີຍຕົກສັດຈະໄດ້ກາດຕົກສັດຈະໄດ້ກາດນັ້ນມັນແມ່ນເຊື່ອແນ່ກາເຕຕົກສັດຈະກາດແມ່ນໆນັ້ນກາຕິດນັ້ນຄືກາດຕົກສັດຈະເພາະສະມຸດຍະສັດຈະປະການນາຄົນມະຍ້ານັ້ນອ້າຍແຕ່ເຄີຍຄູຄືອັດບານສົມກອດຕາຄົນຕະກາເຕອັດໄຟ
នេះរោទសច្ចៈនៅត្រង់ដែលបញ្ញារំលត់សេចក្តីប្រកាន់ថាមានខ្លួនក្នុងលោកនេះ mình từ căn bạ rồi lột nâng hai để đo bền hiệp biến á đo giờ mai bảy nhá rồng rớt dịch đây bạc cam thả miền khluôn nông khăn trăm miền khluôn nông lột nấy miền khluôn từ căn bạ rồi lột trả đơn nữ tục cái sạch chạ để cao nữ cứ tục tê pro sự một địa sạch chạ hãy có khơi bảy nhá đây chỉ lột cất rạ bảy nhá thì anh chỉ phơi non bạc nát quần mình chắc ai đo nữ nì rồi từ sạch chạ mình nữ nông lột nấy mình từ căn bạ rồi lột nâng hai chỉ ca để tây ban sầm rách nơi bạ rồi mắt rồi giao nông bạc quần từ sạch sna nữ nết xa thổ tiền ca khơi nở lộc ni tha chỉ sập đòi vết bờ lạc sanh nhã tới ban chỉ ngờ thả ao nó bền nỉ biến sập đồi mà đạch tên.